¿Qué pasa, chavales? Estamos aquí en un nuevo video de Clash Royale en mi canal. Sí, chavales, y hoy, como veis, aquí vamos a hacer un opening. Este video va a ser cortito, pero a ver si nos puede tocar alguna carta buena ahí. Tenemos 4 cofres de oro, un cofre gratis y un cofre de corona. Así que vamos a ver lo que nos toca en los cofres. Vamos a empezar a por los cofres gratis. Le damos 2 carritos, 84 de oro, 90 votos como que nada, pero nada más, y 10 caballeros, vale. Vamos a ir con lo de oro, vamos. 4 cartitas, 214 de oro, 2 espíritus de hielo, 4 esqueletos, 3 torres infernales, puede ser épica. No. Mortero, se me olvidó que me faltaban las cartas. Vamos a ir con otro cofre de coronas, 4 cartitas, 175 de oro, 5 duendes, un gigante, 2 impecas y las comunes, 27 bárbaros de élite. Vamos con la de corona, 5 cartas, 540 de oro, 3 gemas, que no está nada, pero que nada mal. 15 duendes, ojo, puede salir épica. Cohetes, épica. Comunes, madre mía. Y bueno, en este vídeo no nos va a salir nada. Bueno, 226 de oro, 5 espíritus de hielo, torre Tesla, flechas, 3 arietas de batalla. Madre mía, qué mierda de batalla. 196 de oro, 4 flechas, 11 caballeros, 17 arqueras, como ves aquí en mi clan, vamos, no tenemos ni un cofre clan, somos solo 10, y si queréis os podéis unir a este clan que se llama Royal con Gofio. Yo soy el primero, que me llamo Deirov, con el canal, y el segundo es de Adri Gamer, que es mi amigo. Este. Vamos, venga. Yo creo que vamos a echar una partidita. Tengo 2909 copas. Vamos a echar una partidita con este mazo, que me va muy, pero que muy bien. Que me quedé a una batalla de arena 10, pero yo ya subí a arena 10. Que mi récord es 3055 copas. Así que vamos a jugar una partida ahí. A ver. El primer nivel, el ROM. No sé decir su nombre. Bueno, aquí como veis, vamos a empezar con una lápida. Vale, él empieza con la cartera, nosotros empezamos con una lápida. Vale. Él ahí nos tira la baterita para no quemar mucho. Tiramos unos esbirros. Le van a poner simplemente mucho hueso. Ahí está, y vamos a esperar a ver los comentarios. Una de las vídeos, yo me quedé a buena suerte. Pues vamos a empezar con el hielo, vale, yo le pongo una lápida. Vale, un chiquita a mi lado, bueno, madre de este rayo. Mamá. Vale. Chiquita, no voy a llegar a la torre, creo yo. No voy a llegar a la torre. Vale, pues vamos a empezar con el sabroso. Vale, ojo, ojo, nos va a hacer tampoco para mucho. Y bueno, vamos a ver le voy a poner ahora el roll y la flecha. Vale, damos las flechas.
Ahora. Ahí. Un rayo. Eso es todo. Esto es todo. Darme a pensar. Mira, eso bien lo hice porque ahí para que me recuerde y me mandó un grito para esto. Lo hice bien, bastante bien. Mira, para el corre. Hola, el burro. Esta partida ya la tengo gana la perdemos. A ver. Un rayo. Ahí está, chavales. Yo creo que aquí ya se acaba el vídeo. A ver qué fue. Bueno, chavales, hoy hemos hecho un opening que me salió una mierda, vamos, una mierda. Pero bueno, no pasa nada. Nosotros ya nos vemos en el siguiente vídeo. Está bien, si te ha gustado el vídeo, dale like, suscríbete a mi canal porque como vosotros ya sabéis, no tengo nada de suscriptores. Pues nada, si te ha gustado el vídeo, dale like, suscríbete a mi canal. Y también os recomiendo, si queréis, unirte a mi clan que es Royal con Gofio. Somos 10, no somos bueno. Pues aquí se acaba el vídeo. Bueno, pues nos vemos en el siguiente. Chao.